chỉ bay ule mei ni som pakua ni lai ni ania Mizorama rikai thar mu chua an la tam hle zela nimina ringot rikai thar za somriat pali mu chua an ni Mizorama COVID-19 vei State Referral Hospital ZMCA and Kolmek zingami panhi chu nimin khan an thia nimin vek khan vuyan ni sarkar chinchia danin Mizorama ripui vei zingami somthum man thi to ani COVID-19 vei and Kolmek si lal thanzami kum somruk pasari Tanril chu nimin zing dar khatle achan ve khan athia nimin chokmadar som khan Tanril Presbyterian ko ran biak in tuala avuyani silal thanzami hi ripui vei ani ti April ni som paruk sang ni som ni pakhata mu chua ania atuk April ni som pasaria SRH ZMC da lu ania zunthum anei tel ti sarkar thu chu ena talang van doi thak takin pularin puya kum som sari pakhat thiak khua chu voin ni som pakuat thanga sang ni som ni pakhat jingdar som khan COVID-19 pneumonia awangin ZMC aboral vebok ni som pani thanga sang ni som ni pakhat khan civil hospital akai ti mu chua ania ZMC son pheini in ni som pariat thanga sang ni som ni pakhat khan ICU da lu ani ama hian real TB anei thinani nimin vek chundar som pakhat le minute som nga khan ripui vei en kollai silal zuya kum somruk pathum din tharpo SRH ZMC athia nimin tlai darli khan din thar than muala vuyani sarkar thu chu atarlan danin silal zuya hi zunthum le thin thalo nei sa ania COVID-19 positive ani ti mei ni sari sang ni som ni pakhata mu chu ani in SRH ZMC ICU da lu ngalani police contact tracing team chuan aizol kho pui chunga ri in kai dar na sat chan then khat jinga state pona tanga mystery ron kalin mi za som lia kai dara mimal ina nep noizuar pakhatin mi akai dar zat za som ko pani chinchia aom boka damlo pakhat kan na atanga in kai chong mi som lia noma positive pakhat OMA committee le pawalai in khoma tel atangin in kai chong somli pakhat anom bok nimin khan health minister Dr. Alal Thangliana hovin SAD conference hall MINECO police ho tu te chuan meeting an neya he huna police contact tracing team report hetiang hi ani mei ni khata tanga di som paruk in kara police contact tracing team report danin positive mu chu azinga kumsom nuailam mi jan hi som kuwa panga kumsom pakhata tanga som ni in kar mi zali pakwa kumsom ni pakhata tanga kumsom thum in kar mi zaruk somnga pakwa kumsom thum pakhata tanga kumsom li mi zanga somsari pali kumsom li pakhata tanga kumsom nga mi zathum somruk kumsom nga pakhata tanga kumsom ruk mi jani somli pakwa kumsom ruk pakhata tanga kumsom sari mi somkuwa pali kumsom sari pakhata tanga kumsom riat mi somli pangale kumsom riat chunglam mi som pasari anomani positive mu chu tharjinga vaccine dose ni na lato mi pariat omin vaccine dose khatna lato mi panga anom ti an soibok India rampum huap chuan COVID-19 shikai thar hi an tla hiam zela thotan ni khan ni khata ripui wanga thi tamber ni athleng thung Union Health Ministry na tarlan danin thotan ni khan rampuma shikai thar noi ni singruk sang thum zanga som thum pathum amin coronavirus kai noya thi sangli zathum som ni pakwa nom bokane rampuma shikai mu chu to zong zong chu noi zani somnga pani le sing ni le sangriat le zakwa somruk paruk ni in anjinga thi pui noi ni le sing sari le sangriat le zasari som pakwanom to ani thakhap don chu ni khata rikai za thi noi thum chuang zel ni in ni enge mozat ni khata rikai thar noi li chuang anom man bok mase tun thla chunga azonin ani ni na atan ni khata rikai thar noi thum tlinglo anom ta ani John Hopkins University tarlan danin nimin khen khan khovel puma COVID-19 rikai mu chua to mi vaibel che song paruk le point pathum paruk anom to a anjinga nuai somthum pathum le point pariat panga in anthi pui to ani US chu khovela rikai le thi pui tam berram alani chun zom zelani Burma sipaiten February ni khata civil sarkar ro reon an ne chu nuin mi puilung oilo pung khom jinga mi zariat chuang an that to ni in Myanmar activist chuan an soi nikuma in than pui na ya Aung San Suu Kyi kai hruai sarkar ne taka thantlin le ani dana sipai chuan thil dik tok lo a om ni in an soya civil sarkar thu nei na an ne chu nuwa
su chi le a party National League for Democracy official enge mozat an man to ani sipai te chuan khopuya lung oilo nalan tir tu te chunga za ngai nalan tir du lovin an cherong chhozel nia soi ania sipai le nor huai hot thlop tu helpol te po ram ria anin ti boi fo bok tho tan ni thleng khan sipai te kutwarin mi zariat pahni an thi to a hei an chin chia thei chin ni in hei ai po hian an la tam dei thei ani ti activist group pakhat assistant associate for political prisoner chuan a soi heti lai hian sipai lam chuan mithi zat an soi hi adik lo ni an soi ve thunga buaina chuaka hian security force thanem takin nunna an chan ve bok ni in an soi ani sipai hena thunai na pum hlum pek na martial lo chukar masa khan min data puan ani a hemi nu hian sipai ten lai puile helicopter mangin helpol din thar Chinland Defence Force an bei zui ani sipai te beina awang hian khomi pui engemaw zat chu eitur tla chamin an oma mi sanga atanga sangriat chuan himna zongin khuwa an chua san to bok United States le Britain chuan helpol an beina civil mi te torna thlen lo zonga cheturin sipai te chu an nge na su chi lamtang National Unity Government point ramdang te puina an dilani mindat khopuya mi puite tuitlan thin zong zong chu Burma sipai te nan dang chat veka phaya tanga tuipur motor po an lu an phal to lawa mi pui an mang ang hle ani mindat hi Chin state chimlama khopui to ber ani a tuifin ria ta tanga fit sangli zariat somruka sanga ommania tuichun chua han lai mai chi ani lova a khomi puite tlan ber chu sipai hovin anti chevek to ani sipai ho hian an kho chunga tan mun an khuara tu ma pon chu an phalawa pon chuak chu an lo kap ani lo pon an lo soi sa hrep zela hliam na satak tor pha an tam to hle ani mitin mai ma ni ina covid lo wang ni lovin sual sipai hlavin an tom im veka a then chuan an lo check khol sa te ren chem taka an ei an in line then khat ei tur nei lo te po an om ngei to in arin omani hetianga tuiber choi tur nei lova an siam tlat chuan sipai ho hian ral thuam mangin mipui hi that kherlo ma se ril tram le tui hala thi an mabak tho don ni inalang mindat CDF le Burma Health sipai in ka khan CDF member pakhat chuan Burma Health sipai general pakhat atha tak kor ipte atangin damdoi WY drugs amu thuwa tar lang May ni sompali ni sompanga le somparu khan mindat kholama indona oma he indona hian mindat pasal thate chuan Burma sipai motor lam bunin Burma Health sipai an kaplum nuala Burma sipai motor po paruk lai an hal sakani Burma sipai general pakhat po thijinga hian atel vea akor ipte atangin damdoi WY pills an mu thuan tar langani Burma ram sipai ho wanga an ram an hufual to ziale mipuin zalen na an nei lo awanga zirna lama po an hufual to ziate hi kan revek inarin oma mindat CDF pasal tha sipai ho dole tu te zinga mi somin nunna an chan to a me ni som pani atanga ni som panga chung khan mindata sipai sual te beile turin CDF mindat pasal tha te chuan an thei top an lo chua to a he in ka na hian mi pui veng tu pola tangin me ni som por khan mi pasari in nunna an chana me ni som pasari khan mi pathumin nunna an chan bel le bokani nunna hlutak hlana ramtana pasal tha mar tar te chu salai thang nung thang salai mang ki thang salai hung om hung salai ki tam salai thang phen salai ha khui sing salai khui sing ning salai min thang salai ling ki salai ki sing te an ni an ming hi kalam dik che lo ni chon min lo thathiam don ya me chenau pang kumthling lo por riat zir lai chu sipai ten an pong suala sipai ho a hlau ema wangin in chunga alo birua chu chu an va muwa an lu chila an pong sual ron ta ani tin Monica Guest House Hotel le sui tong thai kianga po mei che pani an pong sual thu amuna mit nge ya mutu ten an soi bokani US President Joe Biden chuan Israel le Palestinian te Gaza a niriat anin ka to nuwa in ka hai om se du thu asoya Biden chuan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nena US chuan Egypt le ramdang tenen buaina ti re ani theina na ma anlak thu asoi mase US chuan UN Security Council in tharum tho na ti top ani theina na malak atum na chu adang tlat thung
Israel le Gaza a Palestinian militant te buaina in kar ni mela muto a alan dana chuan an buaina hian re lam apan mai meri lo hle ani Israel chuan Gaza chu nimin khan indo thlo na mangin nasa zokin a beile a Israel chuan a ma zana rocket mangin Hamas te chuan an ka thu a soibok tun buaina awang hian a tlem bera mi jan hi som panin nunna an chan to a nunna chan zinga naupang somruk pakhat an tel bok ani Israel chuan nunna chan tam berte hi militant te an ni thu soin civilian te nunna chan chu ti lui wang ani lo thu a soibok Hamas te ero chuan Israel thu soi hi an hnol thung pathian ni kha tun in beina a nunna chan tam ber tum ni in Palestinian official te chuan an soya Israel in do thlo na bom thak awangin mi somli chuang in nunna an chan ni in Palestinian official te chuan an soi Israel sipai te chuan kar kalta khan Palestinian militant te chuan Israel lam hoin rocket sang thum chuang an kap ni in a soibok United Nations Secretary General Antonio Guterres chuan in beina thleng mek chu ti to pani lo chuan buaina thel thei lowa a chua mai thei thu a soi zui bok ani thotan ni jing khan Israeli in do thlo na ta chuan Gaza City mun rang rang tung somriat lai an beizuya hemi nu lok hian Israel chimlam chu Hamas militant ten rocket mangin an kap zui ve bok Israel in Gaza a bei mek na hi Guardian of the World ti ni in Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan na sataka chet lak na an nei thu le an tok mai ri don lo thu a soi pathian nia news conference nei na ram rang rangin chun zom lo tura an nor thu soin US President Joe Biden an athop na awanga alom thu a soi bok US le khovel ram ran te chuan Hamas te hi fir fiak pol anga an chian an nia hei wang hian Hamas te in rem na emo in biak na nei du to ni se traditional interlocutor Egypt emo Qatar te kaltlanga chet lak an nei angai thin Hamas te chuan in ka hayan du to a rot na po an siam fo to chungin Israel chuan an hial lui tlat zela Israel chuan Hamas te hina satakati chiat adu ani yangai ani pathian ni khan UN Security Council member som panga omna te chuan meeting nein ma se thu chua in trom an siam theilowa an trin rungotani Israel Iron Dome defense system Hamas tele Palestinian militant group dangten nirei lo te chungin Israel lama rocket sang ni chuang an kap chuak to ani ma se heng rocket jinga za som ko vel lai chu Israel chuan tolol Iron Dome missile defense system in alo dang chat ni in Israeli military te chuan an soi Iron Dome hi short range rocket le missile te laka inven nana abik taka siamania kum sang ni paruka Israel le Lebanon a inbun Hezbollah te na indo an machon khan Israel ram chunga rocket sang tam tak ka lu ni in chu chuan har sat na le chiat na na satak athena Israel chuan missile defense system thar an siam tur thuan soi ngalani Israeli farm Rafael advanced defense system le Israel aerospace industry te chuan US puina in Iron Dome hi an siam zui ngala kungsang ni som pakhata man thein an pe felani all weather system ni in chun le zana po man thei ni in Gaza atanga rocket ka chu te chu alo dang chat theiani Iron Dome siam nan hian suman seng nem hle a ma se technology sang tak aken telawangin missile in poi a khoi tur le tur lo te clear rang zung theiani a hlaom nia angai chu akap chat theya mi hring chen na mun ni lowat la tura angai rocket te ero alo dang lo mai ani Iron Dome hi man ani tan nuwa Israel chuan aram chung mun ranga battery som ada to a battery tin hian launcher pathum emo pali emo kengtelin interceptor missile som ni akap chuak theiani Iron Dome system hi omlo se chuan Israeli nunna chan an tam hle dona nunna chan tu poimo ani ti in Israeli military spokesman Lieutenant Colonel Jonathan Korikas chuan a soyani heti lai hian analyst te chuan Gaza atanga rocket war takaka chu ani na chan hi Palestinian militant ten Iron Dome tan po buai thak khopa tam ka chu an tum nia soi ani bok White House chuan thu chu asiamin Biden a chuan civilian poi soi lo te hum him an ni nan Israel chu thei top chu turin lang en ani ram pani hruai tu te chuan Israel sipai te na Hamas le Gaza a terrorist group telaka an chet lak na an soi dun ni in White House thu chu chuan a soi bok US chuan a ma in UN Security Council in
Israel chu tharum thona ban sana diplomatic panga harsat na chingfel tura nor antum na chu adanga UN Security Council chuan tun buaina chungchanga emergency meeting tumli an nei na tur an nei le don bok United Nations chuan Gaza Strip infrastructure thalo sa to ti chiat bela omchu angai mo thua soya Gaza Strip himi makta duai ni vel chen na ni in United Nations chuan tuna buaina na satak khengme ka wangin school somli le damdo in pali ti chiat vekemo athen lai ti chiatemo ani to thua soi boka heba ka hian fuel supply te omlo mai theidin muna dingin basic service din mun chetaka om to thua soi bok World Health Organization Emergency Chief Mr. Mike Ryan chuan healthcare kai noi lambe na chu ti top nga langai ti ina soi bok Israel chuan indo tho na mangin ala be chun zom zela Gaza City a hian building lian poimo pani chu abom chiat bela Israel Defense Force IDF te chuan Hamas te lever kilometer som pangala ya seipo anti chiat vek thu a soibok Gaza a cheng Mohammed Aburia chuan mithida na tur mok lian po kan nei to lo tia soin Gaza a ati chiat te siam thatur chuan atlem bera kum som kan mamoang atibok Middle East mupuile arte indo mania changte je khena to atop kan kha don ni kan khovel hun ton meka chanchin duom tak hriat tur awang hle maya Middle East lama ni se pathianin amit no te anga avon tlat ma na tang to avo in thlenga amaka tam a chan chua to namkol sen le ngol zek talen ero nei thachung chuang Israel tele Palestina state Gaza a Hamas harakat al Muqawama al Islamia sarkar te chuan sakhuana thil wangin na takin anin be meka sakhuana hian mi hring hi mi a leilet dera alo chuat theizia tar lang tu te chu Hamas ho te chu te khin na thatak aron ni le ta hrima ani ngota sin sakhuana hian mi abul at laklo to chuan mi hring hian achia le thahriat na a hlo theizia chu Hamas Muslim ho te atang hian a chiang khop mai Muslim ho ten indona thiang hlim jihad an han puan phei hi chuan Muslim ho te chu an han huai sen mai khopa thi lo an hlau zo kemoti mai turin lo reng an nei lo nia mole achan po Muslim ngal ria le pian phunga moina nei lo ho te kha indona thiang hlim jihad awanga an thi chuan wana wen thlum thami le nula warjin rual mel tha ngo povu mai an mit meng moi lu tuk po pathem samtan chuan vial ngoi na tham an chon malte po kham khok sai sukhe angmaya war suau mai rual te chuan chatuan pial ral chen pui tura an lo muak tura anin ngai tlata wangin an thir chezon lai le an cement plate le karandi kalsan te chu an hre lo na sangyang mai thi chil bompo an pompuak pup ngam reng ani hi hetiang ang sakho kalsual na awang vek hian sap pachal Jim John sala chuan ama zui tu te chu tur in puin a thi pui phiar to boka Mizoram zim te a po chu pa sajumora chuan chul dam doi a omti awanga pan khom te po thok khat lai khan kan rual u te chuan an lo soi ve boka dik tak mo chutiang khovela kan chen miaw awangin sa khuana awang vekin Jerusalem temple mount a al aqsa mo satanga buaina il chua ka wangin Muslim rual lukhum war te reute khum ho te chuan Israel police te lungin an vom chia mani kha an la du tok mai lo Israel mel malian ber Iranin Hamas sarkar missile tlema zong alo pek ve te chu Israel rama an han pong povom lu ve ngot peka Israel ho la chuan chung missile te chu an lo kap puak pep maya boruwa ka me an lo chem sakani ber mai Israel ati buai vak lem lo ma se Hamas ho hian aso khok tur an thep hamol lo ani Israel la mel makut thon tur du map lo mathei lova thungru thin an lo ni kher bok nen Israel mit meng ran lai Hamas tho mit chai hoten an ron chai ta ka chuan an thin rim na an chok tho ta tlat mai sia khovela po rau thuam nei thachung chuang ni phak ngat nuclear bomb po rem thut thei Israel chuan an ral thuam thaber po mangdu lawin an ral thuam test nan Hamas suai tu te in le an mun poimo an tombuk in chong sang pui te chu sikon ni khat lek chungin an kit thu hiau maya a mu nom te asin Israel lam hian an target te hi an hla lo chiang asino chuti khopa an building ro pui te an ki thu hiau ta ka le an ruai tu lok pui te
khowela tanga an knock out ta hiaw awangin Hamas ho mangang chuan in ka hai arot deuh chunga UN Security Council nela ngenna an thlen chu tamai renga mase Israelin pa anga lo enthin US la chuan UN Security meeting nei atul love tia an tu khum cha a chon khum meu chuan Hamas roi tu lu te mang ang le zaklu tuk chuan an nar te po an muturu hlut hialani gate khin ber chu arte in mupui a chau ang velani Hamas hoten an atman an tel mol chu ani ber khumo Hamas hote khuan an ngam lo chala chil an nom ani bere Israel thinrim na berbu an tong botak takani chuan Gaza a Hamas hote chen na khu vaivut mai ni lovin khuar khuruma achang nge yang